Í næstum 400 ár frá 16. öld fram á þá 20. á tímum fyrri heimstyraldar stunduðu frakkar umfangsmiklar fiskveiðar við Íslandsstrendur. En til að gefa dæmum umfangið talið að 400 skútur hafi farist við Ísland á síðustu 100 árum veiðanna. Fjölmargir sjómenn slösuðust og fórust á þessum árum. Til þess að auka aðbúnað og öryggi sjómannanna reistu frakkar þrjá spítala á Íslandi, á Fáskúsfirði, í Vestmannaeyjum og í Reykjavík undir aldamótin 1900. Að búðum á Fáskúsfirði reis sjúkraskýli 1896, síðan Kapella, franski spítalinn árið 1904, þá líkhús og lokum læknishús árið 1907. Árin áttu eftir að fara misvel með húsin og því fór minjavernd að horfa til þess að endurbyggja húsin árið 2006. Sú hugmynd þróaðist og húsin standi í dag í glæsilegri þyrpingu með sama svipmót og afstöðu frá götu séð og þau höfðu uppalega gert og gegna nú hlutverki hótels og sögusýningar. Þetta svolítið sérstakt hótel vegna þess að gistingin í fjórum húsum. Svo erum við með litla kapellu sem alltaf opin, yndislega falleg og gamla líkhúsið sem er sem sagt, skrifstofa mín á efri hæðinni eða skrifstofa okkar Árna og á neðri hæðinni var útbúið þvottahúsið því okkur vantaði þvottaðstöðu. Og síðan náttúrulega í þessum byggingum sem eru misstórar Það var byrjað á, sem sagt, þegar reksturinn opnaði, þá var það sem sagt, læknishúsið. Gistingin á efri hæðinni þegar þú kemur inn í móttöku og safnið á fyrstu hæðinni. Síðan þarft að labba niður tvær þrjá tröppur. Þá kemur þú í sem sagt, undirgöng sem safnið líka. Og það liggur undir götuna sjálfa og þegar þú kemur út úr þessu safni, þá ertu komin eiginlega inn á veitingastaðinn. Það bara nokkur skref. Hönnunin alveg geysilega skemmtileg hérna. Og þá voru sem sagt þrjú hús með gistiaðstöðu. Og eftir sem sagt fyrsta ári var ákveðið að bæta við fleiri gistirýmum. Og það var byggt hús hérna sem við köllum nýi franski. Og það sem sagt bætt við rúmum 20 herbyggjum. Þannig í heildina erum við með 47 herbyggi með tæplega 100 rúmum. Því að eins og þú hefur sjálfu séð þá eru herbyggin mjög stór. Útsýni náttúrulega alveg dásamlegt. Stórar svalir og fyrir mína parta þegar ég upplifði það fyrst þegar ég kom hérna að þá þurfti ég náttúrulega vera hér. Það var hvergi hægt að fá leigt húsnæði fyrir okkur hjónin og við vorum í þarna nýja franska. Í stóru herbyggi á fyrstu hæð með svölum og það sem fast svo yndislegt að sjórinn gekk undir svalirnar. Bátarnir sem voru að koma hér inn til að landa, kolmunaveiði og makríl og fleira, þeir byðu hérna í 3, 4, 5 bátar og mann fannst þetta bara vera við svaladirnar hjá manni. Því þú heyrðir trukki þegar þeir komu sigland inn, þetta var alveg sko dásanlegt í kyrðinni. Og þetta eitthvað sem ég hefði aldrei upplifað og nærveruna þannig laga við sjóin. Þegar franski spítalinn á Fáskúsfirði var tekin í notkun árið 1904 var þar að finna ýmsar nýjungar og munað sem þekktust í fáum húsum á Íslandi á þeim tíma eins og rafstöði kjallara, rennandi vatn í krana, vasklósett og frárennsli. Þar var einnig að finna apótek, skurðstofu og sjúkraherbyggi og því óhætt að tala mikla bót á aðstöðu. Árið 1939 var spítalinn tekin niður fjöl fyrir fjöl. Fluttur sjóleiðina út á Hafnarnes og endur reistur sem fjölbýlishús og skóli. Húsið var þar í notkun fram til 1960 en fór þá í eyði. Hann öðlaðist síðan aftur nýtt líf þegar hann var endurbyggður neðan Hafnargötu þar sem hann stendur í dag sem nýi franski spítalinn. Þar sem við heyrðum hérna til dæmis fyrsta árið að fólkin okkar sem var að visita okkur, ég segi fólkin okkar þegar ég tala gestina, að Það kom yðurlega sko því óskupunum pantaði ekki tvær eða þrjár nætur, ekki bara eina. Fólk fannst það vera komið heim, það fann hlýleikann þegar kom á staðinn. Tilgangurinn með því að endurbyggja húsin var að varðveita söguna og endurvekja hana með ákveðnum hætti. Það því mikil upplifun að ganga bæði húsin að innan sem utan og skoða þær minjar og minnisvarða sem þar að finna. En gestir hótelsins fá frítt inn á safnið. Og þarna eru stórir iPadar sem hún setur hlustunatæki á eyrun og hérna heyrir söguna og flettir eins og maður gerir með iPad með fingrunum
og þarna sitja náttúrulega kallarnir á biðstofunni hjá lækninum og illa slasaðar á höndum og alls staðar. Þannig að fólk upplifir, það kemur strax inn í söguna sko. Var þetta virkilega svona ef við förum þetta langt aftur í tíman? Og þetta hlýtur að hafa alveg svakalega erfitt líf því að á þessum tíma sem þið sjáu þegar þið komið svo í undirgöngin að í hafinu eru ritun upp þeirra sem fórust og það eru rétt 4000 manns. Þannig að þetta náttúrulega alveg einstakt og safnið alveg guðdómlegt í sko heildsinni. Avec son vieux veston râpé Mais il avait une maîtresse Qui lui coûtait beaucoup d'argent Elle lui vendait sa belle jeunesse Et des caresses Que le petit homme payait content Nokkur fyrir utan byggðina í Fáskúsfirði við Krosseyri í landi Kappeyrar er kirkjugarður frá tímum franskra sjómanna við Íslandsrendur. Í garðinum eru þekktar 49 grafir franskra sjómanna. Þú finnur í rauninni bara sko hlýjuna og þú finnur ekki slæm. Það ekki draugagangur hérna eða eitthvað þvílíkt eins og fólk hefur spurt mikið sko. Hafið orðið var við verur og eitthvað svona. Það ekki. Ekki einu sinni í líkhúsinu sem skrifstofan? Nei. Mér líður afskaplega vel þar, það ekkert svoleiðis. Það erfitt að lýsa tilfinningunni sem fylgir því að heimsækja þessar miklu sögu slóðir. Hér sagan bókstarlega við hvert fótmál, í bland við fallega náttúru og rólegt andrúmsloft. Austfirðirnir eru alveg geysilega fallegir og Íslendingar held ég átta sig á því fyrst núna í sumar. Þetta COVID-dæmi hefur gert líka plúsa þó þeir hafi farið illa með rosalega marga. Að þá held ég að fólk sé svona fyrst að átta sig á því hvað Ísland hefur upp á að bjóða þegar það fer að skoða landið frá að til og ekki eða öllum peningunum til að fara til erlendis. Það alveg sama hvort þú keyrir á Reyðafjörð, yfir á Eskifjörð og Eskifjörði yfir á Neskaupstað. Vopnafjörð, þetta allt saman dásanlegi staðir. Eða í hin áttina, Stöðvafjörður, Breiðdalsvík. Og hver staður hefur eitthvað sérstakt upp á að bjóða? Þannig að því leitinu til held ég að Austfirði verði afskaplega vinsælir í sumar. Fyrst við erum að tala sumarið, ja, hvernig lítur sumarið út hérna? Ég bara alveg rosalánægt. Það leit ekki vel út. Við náttúrulega vorum með mjög vel bókað af erlendum ferðamönnum. Fáa Íslendinga, bara eins og hefur verið gegnum tíðina. Nú kúvendist það, allir af bóka. Þannig að við stóðum upp með 5-6-7% nýtingu í sumar. En bara síðustu tvær vikur hafa gjörsamlega umturnast. Við ætlum að reyna að keyra sumarið á 5-6-7 starfsmönnum. En mér kem ekki óvart að ég þyrt að ráða einhverja 15 jafnvel viðbót vegna þess að við erum komin í 90% í nýtingu bara í næsta mánuði. Og þetta er bara allt á upplið. Það þagnar ekki síminn, það er endalaust hvort það sé möguleiki og við erum yfirbóka á mörgum dögum. Þannig að sumari lítur bara vel út, ég bara mjög jákvæð. En á móti er náttúrulega verðið allt annað. Það verður að bjóða alls konar tilboð ef að fólk fyrir inn á islandshotel.is sem eru bara í rauninni hlægileg. Í dag leigum við fólki að koma með litlu hundana sína. Eða ekki bara litlu hundana, líka stóra. Það eru bara sérstök herbyggi sem eru tekin undir þetta. Og fólk þarf ekki að vera rætt það að þú verður settur út á móti hundum, að þú verður settir í hundaherbyggi, það ekki þannig. Það bara sérstök herbyggi sem eru tekin undir þetta og það hefur vakið mikla kátínu. Fólk náttúrulega mjög ánægt að geta tekið dýrin sín með. Þannig að það hefur margt breyst á Íslandi eftir þetta COVID-dæmi. Það þarf ekki endilega alltaf mikla og dýra afþreyingu til að skapa áfangastað. Landið sjálft hefur upp á ótrúlega möguleika ef maður bara móttakilegur fyrir því. Krakkarnir hafa verið að koma hérna sérstaklega fyrir 2 árum þá tók ég ömmustrákinn minn hérna austur í 2-3 mánuði og hann fór hér í skóla og hann svona svo við myndum kalla léttgeggjar, hann gerir það sem honum dettur í hug sko, rosalega mikill íþróttafígúra og hann var í því bara að stökkva á bryggjunni í sjóinn sko og synda og allt í hennu var komið stór vinahópur hans, 3-4-5 strákar með honum og þetta þótti afar spennandi og svo erum við með rosalega fallegan foss á sem bara hérna 5 mínútum frá
og sem heitir Gilsá. Afskaplega fallegt að fara þangað í bæði göngu, túr og vera þar í góðu veðri. Og einn daginn báðu þeir mig að keyra sig þangað, hringdi í mig hérna í vinnuna hvort ég geti skutlað út að Gilsá. Og þegar ég kom þangað þá voru þeir allir með babpoka og þá var að vera að stökkva fram að hæstu brúninu og hann í fossi. Og þetta, ég tók þetta upp á vídeo og þetta ekkert smáflott og eftir það var keyrt upp á Egilsstaði og stokkið í ána þar og ég meina krakkar geta fundið sko allt að gera hérna á svæðinu.